إن إن لام الابتداء لام ابتداء. ونون التوكيد wan nun taukid. واسم bân taukid ten isim, bân kalabân isim taukid ten ponapa isnad khabari. Taukid nèka ta' kèng inna malolo. Isnad khabari, nyusun khabari. Nèka ètaukidin kalabân macem ennem. Sèttong kosam, sompa, kadhi والله زيد قائم. Dhâddhi زيد قائم, mon ngoca' والله seakan-akan padâ taukid kalabân padâ ngoca' إن زيدا قائم. Dhâddhi mon sompa. Dua qad, akadhi قد قام زيد. Ongghuwân, sungguh. Nah. إن، إن زيدا قائم. Lamul ibtida, lam ibtida. Akadhi لزيد قائم. Berarti mon ngoca' لزيد قائم, sè ngèdingngaghi nèka ghi' ta' kholidih nyarèngngaghi. Nun taukid, ليقومن زيد. Ngangghuy jumlah ismiyah, زيد عالم. زيد قائم. Ghânèka lebih kuat ètèmbhâng ngoca' قام زيد. Lebih kuat karena susunannya jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah biasanya faedahnya للثبوت والدوام. والنفي bân dhinèng nafi كالإثبات panèka padâ bân isbat. Artèna ma' ghellâ' netteppaghi hokom kan. Upamana ma' tadâ' èngghi padâ bhâi في ذا الباب è dâlem bab panèka. يجري acan. يجري ajhâlân ponapa-napa على ثلاثة الألقاب attas tello' bânnya'-bânnya' nyama. Ma' tadâ' hokom neng bab isnad khabari sami sareng isbat. Dâri derajat sè macem tello', ponapa ètokè'na, ponapa bhunten, ponapa ta' osa, ponapa bhâghus tokèten, ponapa wajib. Nah, nèka kan padâ macem tello' padâ. زيد قائم. Umpamana, ليس زيد قائما. ليس زيد بقائم. Umpamana. والله ما زيد بقائم بقولي. بإن كان لام أو باء يمن كما جليس الفاسقين بالأمين. بإن dengan inna kana dan kana lamin dan lam, أو باء atau ba, yaminin dan sumpah, juga lafaz isnad khabari, baik kalam, baik menunjukkan isbat atau jadi, isnad khabari baik menunjukkan isbat atau menunjukkan nafi, juga bisa diperkuat dengan perkataan, dengan huruf inna biasa. Kana dan kana. Lamin dan lam, أو باء atau ba. Yaminin dan sumpah, كما جليس الفاسقين بالأمين. Seperti contoh ما جليس الفاسقين بالأمين. ما tiada جليس الفاسقين, siapa orang yang duduk dengan orang fasik. بالأمين itu bisa dipercaya. Dhâddhi, khobar è dâlem kalam nafi, nèka ètokèten kalabân lèma' macem. Kalam khobar ku can sè dibâdâin kalam sè يحتمل الصدق والكذب, ya. Kabhâr nèka kongang, napa nyamana, kongang teppa', kongang bhunten. Kalam khobar nyamana. Baik ghâpanèka isbat, netteppaghi hokom, قام زيد, atau ta' netteppaghi, ما كان، ليس زيد قائما, umpamanya, ya kan, matadâ' berarti. Ghânèka kalam khobar. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca', "زيد قائم," Zaid dâteng. Nèka kan kongang dâteng ongghu, kongang bhunten. Bhidhâ bân nyoro, mokola sampèyan. La karana nyoro dâteng. Bon. إن. إن زيدا قائم. Kana. Lam juhud. "Ma kana Allahu liyu'adzibahum," ya. Ongghuwân Allah Ta'ala nèka taukid nèka, ba. Majalisul fasiqina bil amin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Laisallahu bi ahkamil, oh, aman. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Pon. Bâdâ sèttong faidah nèka. Sè bân kaulâ terrangaghi sebagai tambahan dari sè bâdâ neng è nadham. Dhâddhi nadham ghellâ', lamon orèng ghâpanèka napa nyamana pon parcajâ, maka caca ta' osa taukèdhân. Zaid berdiri. Ta' osa ngoca' sungguh Zaid berdiri. Apalagi sampai sumpah. Sampai bersumpah. Wallahi, anu, wallahi, anu. Tambihun, terkadang hokom neng kalam ingkari. Panèka ta' èkaokèdhân, karena mutakallim panèka pajhât ta' nèkottaghi dâ' hokom kasebbhut. Kadang dibuang taukid karena mutakallimnya memang napa? Ta' nèkottaghi dâ' ka hokom, ta' i'tiqad. Atabâ karena sanajjhân ètaukèdhâna, hokom pajhât ta' kèra ètarèma, dhâddhi ta' parlo ètaukèdhâ. Walaupun ètaukèdhâna, mohotob ka napa? Mohotob ka panèka jhâ' ta' kèra narèma. Pon. Dhâddhi pas buwâng sakalè, ta' osa sakalè, ma' ta' nya'-bânnya' caca karena padâ tadâ' parlona sanèka ghi. Terkadang hokom sè ètarèma bân ta' èingkarè, panèka ètaukèdhân. Hokom ètarèma, la karena ètarèma. Ta' èingkarè. Tetapi ini ètaukèdhân. Sabâb mon èingkarè mestinya ètaukèdhân. Ngghi. Anèka anu, nèka. Anapa? Ta' èngkarè nèka, karena mapaju dâ' hokom bân noduwâghi atas sampornana partolongan bân kamoljâ'ân. Kadhi dâlem dhâbuna Allah, "Innaka laminal mursalin." Sè èdhâbuwâghi dâ' ka Kanjeng Nabi. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka, ongghuwân bâ'na Muhammad. Sè laghi èberri' lam, laminal mursalin. Apa kèng Kanjeng Nabi ta' parcajâ? Harus ètaukèdhân, ya kan? Sabâb, iyâ, dâ' èterrangaghi, taukèd nèka parlona ghâpanèka mon èkoca'aghi ka orèng sè ta' parcajâ. Ma' Allah Ta'ala adhâbu, "Innaka laminal," ongghuwân bâ'na. Apa kèng ta' parcajâ, bhunten? Bhunten. Bânnè sapanèka bhâsana. Sopajâ noduwâghi atas sampornana partolongan bân kamoljâ'ân. Otabâ karana maddhângaghi atas sampornana kabinduwân kabâji'ân. Akadhi dhâbuna Allah, "Wa laqad alimu." Ngangghuy ella, ngangghuy eko. "Laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Pon. Demi tao orèng bânnya', saongghuna orèng sè napa nyamana mellè dâ' ka urusan napa nyamana ghâllu dhunnya akhèrat èkorbhânnaghi bân samacemma. Dâni akhèrat dhâggi' tadâ' bâgiyân min khalaqin. Ma lahu fil akhirati min khalaq. Tiada baginya neng akhèrat panèka ponapa-napa. Bâgiyân. Adâ' bâgiyân polè. Terkadang hokom ètaukèdhân karana mohotob andi' sangkaan jâ' saongghuna mutakallim panèka ta' onèng. Otabâ ta' anèkottaghi dâ' hokom kasebbhut, sala sangka. Akadhi ngoca', "Innaka la'alimun kamilun." Èoca'aghi, "Innaka," ongghuwân sampèyan alim. Karana napa? Ma'lè ta' èsangka ghâpanèka bahwa mutakallim sè acaca ghâpanèka tako' kèng ghun ta' ngoca' tè-kantha rèng, enten mon sampèyan anu. Padahal sè èdhing kan nèka. Bân akadhi dâlem dhâbuna Allah, "Qalu nashhadu innaka la rasulullah." Nèka. Karana mohotob andi' sangkaan jâ' saongghuna mutakallim nèka ta' onèng otabâ ta' anèkottaghi. Justru ma'lè nyata'aghi jâ' anèkottaghi. Otabâ karana marèngatenna mohotob jâ' saongghuna orèng sè nyaca'èn panèka lècèk è dâlem hokom sè èkacaca. Aberri' tao dâ' ka Khattab bahwa sè acaca nèka lècèk. Kadhi dhâlem dhâbuna Allah, "Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun." Nah. "Innal munafiqina lakadzibun." Nèka. Dhâddhi nèka karana maringatanna Khattab, sè ècacaè jhâ' saongghuna orèng sè nyacaè panèka lècèk è dhâlem hokom sè èkacaca. Maka sè tao kèta jhughân sanajjhân Khattab ta' ingkar. Ghi panèka, Khattab panèka kan Kanjeng Nabi. Maènga' dâ' ka Kanjeng Nabi, jhâ' saongghuna sè nyacaè Kanjeng Nabi nèka lècèk è dhâlem hokom sè èkacaca. Maka sè tao kèta jhughân sanajjhân Khattab ta' ingkar, pon Allah Ta'ala. Ma' tao jhâ' sè acaca sabbhân sè ngoca', "Kaulâ anu, kaulâ anu," iyâ lècèkaghi pon Allah Ta'ala. Anapon dhâbuna Allah Ta'ala, "Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu." Maka panèka tamaso' dâ' wajib mabânget è dhâlem anyata'aghi kaotosanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân tauhid kaangghuy nolak kasamaran dâ' salaènna Khattab. Bânnè dâ' Kanjeng Nabi. "Innaka la rasuluhu." Salaènna rèken, salaènna Kanjeng Nabi samè' rèken ma'lè jhughân ma'lè ta' samar bahwa Kanjeng Nabi panèka bhender utusan. Tor kadhâng èberri'in tauhid sopajâ maddhengngaghi jhâ' cè'ènanna rèya. Rabbana innana amanna, innana, maddhengngaghi toko maèna dâ' ka Allah. Amanna faghfir lana dzunubana. Atau karena maddhengngaghi toko katako'an. Cè' tako', Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah. Wah. Manabi mukhatab bânnè Allah. Mukhatab bânnè Allah nèka kan ghellâ' rèng adu'a sè ècaca'è Allah. Maka tor kadhâng tauhid karena maddhengngaghi kaghâtè'na mutakallim, akadhi ngoca'na orèng-orèng kafir dâ' sètan-sètanna, yakni dâ' pangrajâ-pangrajâna, "Inna ma'akum." Inna, maddhengngaghi kaghâtè'na, jhâ' ghâtèr kan. "Inna ma'akum, innama nahnu mustahzi'." Atau karena maddhengngaghi samporna katako'an, cè' tako'an. Kadhi dhâbuna Nabi Ibrahim dâ' malaèkat sè namoy, "Innakum qaumun munkarun." Sè namoy sè èntar ngancor kaum Nabi Lut kassa'. Wallahu a'lam. Faslun fil isnad al-aqli. Wa li haqiqatin majazin warada lil aqli mansubaini ammal mubtada isnadu fi'lin aw mudhahihi ila sahibihi ka faza man tabattala. Allah. Ghellâ' contona majalisul fasiqina bil amin. Sè partama contona, "Adz-dzikru miftahul li babil hadrati." Majalisul fasiqina bil amin. Sè nomer dua, orèng mon apolongan toju' bân rèng fasik, ta' nèng parcajâ bhunten. Anèka bisa kaghâbây dalil bahwa para orèng-orèng sè adhitellan kiai-kiai, mon la lebur toju' bân orèng-orèng sè jhâ' ta' bhender di atas, nah, nèka dalilla. Dalilla dâremma? "Bi inna kana la minau ba'in yamin, kama jalisul fasiqina bil amin." Orèng sè kapolong toju' orèng fasik, apolongan toju' bân orèng fasik, kapolong toju' orèng-orèng ta' bhender, ta' nèng parcajâ bhunten. Dalil nèng ramma. Neng è Jauharul Maknun, "Bi inna kana la minau ba'in yamin kama jalisul fasiqina bil amin." Orèng mon ghi' abung-ghâlâbung, ta' bisa bhunten, ta' nèng parcajâ bhunten. Bân orèng ca'èpon Imam Basri ka'dinto sè bâri'. Orèng mon andi' tojjhuwân urusan dhunnya otabâ pangkat, bâdâ terro ka dhunnya bân terro ka pangkat, terro andi' jabatan, ngarebbhâ jabatan, wajib ngorbhânnaghi aghâma. Wajib, cè' wajib. Ya. Wajib. wajib. Nèka dhâbuna Imam Ibnul Jauzi, kitab Al-Fawaid, mon ta' kèra. Terangaghi wajib korban. Karena ghânèka bertentangan bân anuna agama. Bân, dhâddhi harus agama korbannaghi. Sè nomer dua, èkanto pesanan, sè nomer tello', pas zaman tabattala. Wa li haqiqatin, bân èkaandi' hakikat, hakikat ko lakar kenyataan. Majazin bân majaz, majazin panèka èkoca'èn atop kalabân mangghârâ atop. Warada tekka ponapa isnad, ya. Isnad. Lil aqli dâ' ka akal. Koca'èn isnad. Mansubaini hale èbângsa'aghi kaduwâna. Pon. Nyandherraghi hokom panèka bisa ongghuwân, bisa majaz. Ghi. Bisa lakarnya, bisa teppa' asli ka hokomma, ka kenyataanna, bisa bhunten. Sè bhunten nèka èkoca'èn majaz. Alèbâdhin dâri aslina. Pon. Amal mubtada adapun sè partama, sè hakikat, isnadu fi'lin aw mudharihi ila sahibihi. Panèka nyandherraghi fi'il atabâ sè nyaropanè fi'il, dâ' ka sè andi' fi'il ajâ tara. Èngghi panèka fa'il. Ka faza man tabattala. Akadhiyâ, faza man tabattala. Ontong pasèra orèng tabattala sè malolo ibâdâ pasèra orèng. Isnad nèka kabâgi duwâ'. Isnad kabâgi duwâ'. Hakikat aqliyah, nomer dua majaz aqli. Dhâddhi, hakikat aqliyah, bâdâ hakikat, bâdâ majaz, bâdâ hakikat. Nah, ma' tao ka majaz sampèyan, ghun dhing-ngèdhing kabhâr majaz. Nah, apa majaz? Nah, majaz, bâdâ hakikat. Hakikat nèka aslina. Lakaran fi'il èlakonè fa'il ongghu. Pon. Padâ bân ngoca', "Faza man tabattala," ontong orèng sè malolo ibâdâ ka Allah. Ya. Ontong orèng sè lako ibâdâ ka Allah. Ontong orèng sè ibâdâ ka Allah, karena ontong ongghu. Pon. Anèka napa nèka? Hakikat. Hakikat aqliyah. Lakar kenyataanna, kenyataan sè bângsa akal, lakar ana' ghânèka. Ampon. Nèka. Aqsamuhu min haitsul i'tiqadu wa waqi'un arba'atun tufadu. Dhinèng bânnya'-bânnya' diumennaèngghi al-mubtada. Napa mubtada? Hakikat. Min haitsul i'tiqad. Dâri ara-ara i'tiqad panèka maujud, wa waqi'un bân kenyataan, arba'atun panèka macem empa', tufadu sè èpaèda'aghi ponapa empa'. Artèna hakikat aqliyah. Dâri ara-ara i'tiqad, dâri tinjauan, tinjau dâri segi i'tiqad bân kenyataan nèka bâdâ empa'. Hakikat aqliyah nèka bâdâ, kalau kita buktikan dengan kenyataan, ditinjau dari segi, nah, ditinjau dari segi i'tiqad bân kenyataan, cocok ponapa ongghu kenyataan bân i'tiqad, bân kaimanan neng è atèna nèka bâdâ empa'. Sèttong, oca' sè nyocokè dâ' kenyataanna bân i'tiqadda. Kenyataan sapanèka, i'tiqadda sanèka, kenyataan sapanèka. Akadhi oca'na rèng Islam, "Ambatallahul baqla." Matombu pasèra Allah al-baqla dâ' ka sayur. Lakaran orèng Islam, i'tiqad sè matombu panèka pasèra? Allah. Kenyataanna lakaran ongghuwân. I'tiqad ongghuwân. Sabâb mon rèng kafir ngoca', Panèka ta' anu, bhunten. Padâ bân orèng Islam ngoca', "Nabi Muhammad utusanna Allah." Ètè kok lalakoran sanèka, kenyataanna èngghi. Nah, nèka. Dua, nyocokè dâ' i'tiqadda mutakallim, bhunten dâ' kenyataan. I'tiqadda sapanèka teppa', can i'tiqadda sanèka kèng kenyataanna bhunten. Akadhi oca'an rèng kafir, "Ambatar rabi'ul baqla." Matombu ponapa musim semi dâ' ka sayur. Karana rèng kafir lalakoran sapanèka. I'tiqadda sanèka, tapè kenyataanna bhunten, kan? Bânnè musim sè matombu, kan? Pasal Allah. Tello', nyocokè dâ' ka kenyataan, bhunten dâ' i'tiqadda. Kenyataanna lalakoran sanèka, kèng i'tiqadda orèng sè caca bhunten. Akadhi oca'an orèng Qadariyah, sè arahasia'aghi kabâdâ'ânna dâ' orèng laèn, sè pajhât ta' onèng dâ' kabâdâ'ânna orèng Qadariyah kasebbhut, pas ngoca', "Khalaqallahul af'ala kullaha." Abâdhi Allah dâ' ka sadhâjâna kalakowan. Qadariyah nèka ngoca'aghi, oca'an teppa', kenyataanna teppa', tapè i'tiqadda rèng Qadariyah bhunten bânnè Allah, sabâb ca'na rèng Qadariyah sè aghâbây lako nèka abâ'na dhibi', ya kan? Dhâddhi kenyataan teppa', tatapèna neng i'tiqadda ta' padâ bhunten. Sè nomer empa', ta' nyocokè dâ' kenyataan bân dâ' i'tiqad. I'tiqadda bhunten ta' sanèka, kenyataanna jhughân bhunten. Kadhi oca'an orèng sè pajhât onèng jhâ' Zaid ta' dâteng. Jhâ' tao jhâ' Zaid ta' dâteng, pas ngoca' Zaid dâteng. Kenyataanna jhâ' ta' dâteng, apa jhâ' tao? Nah, berarti ini kan apa nèka? Oh. Nèka hakikat akli, hakikat akliyah. Mon majas, napa majas akli? Nah, nèka majas akli. Sampèyan mènta tao ngajhi molaè lambâ'. Ghundhing-èndhing hakikat majas. Nah, nèka majas. Wasani bhândhina sè nomer dua, yusnadu panèka ollèna èsandhârraghi. Ponapa fi'il èpalakoraken lil mulabasi dâ' sè èangghuy. Laisa tadâ' ponapa fi'il lahu è kaandi' mulabas yubna panèka èbângon ponapa fi'il. Kasaubin labisin akadhi angghuy sè ngangghuy. Wasani, asal wasani nèka èbuwâng iyâ'an, neteppaghi harkat kasra ollè. Artèpon sè anyama majas akli èngghi panèka nyandhârraghi fi'il kalakowan èsandhârraghi ècampo bân bânnè fa'il. Pon, semestinya ta' èsandhârin fi'il, ta' èsandhârin hokom ghânèka, tapè pas èsandhârin. Anapa ma' ta' èsandhârin? Karena bânnè sè alako. Pon. Coma nèka orèng ngartè, karena bâdâ-bâdâ tandhâ sè mèngo oca' nèka dâ' ka sè kanyataanna, sè èpèngo dâ' ka artè sè bhendher, sè padâ èkangartè. Akadhi ngoca' saubun labisun. Saubun labisun, kalambhi sè ngangghuy. Padâ bân ngoca' naharuhu shaimun. Sèyangnga, kènèng sèyangnga orèng shaimun panèka apowasa. Sèyangnga sè apowasa apa orèngnga? Orèngnga, kan? Nah, nèka dhâddhi nèka majas nyamana. Sabâb padâ bân ngoca' sungai mengalir. Sungai arèya nyamana kennengngan. Kennengngan bâdâ aèngnga, lanjhâng, nèka nyamana apa? Sè mengalir sungai apa aèngnga? Aèngnga, kan? Nah, nèka napa nyamana? Majas. Nah, nèka èkanto bâdâ ngoca'aghi, bâdâ kadhi ngoca' nahrun jarin. Sè andi' artè sungai sè aghili, sungai yang mengalir. Masa sungai yang mengalir? Airnya yang mengalir. Nèka napa nyamana? Majas. Padahal sè aghili panèka aèng, bânnè sungai, ya. Padâ bân orèng ngoca' naè' la'ang. Naè' la'ang. Mon naè' la'ang nèka kan naè' ka tèmbhân otabâ ka bumbungnga kasar, ya, kan, nèka. Ta' pangèn ollè nyala'an. Mon naè' kan trebung, sè naè' kan trebung. Ngella ghulâ. Polè. Nah. Panèka bânnya' panèka. Naè' nyèyor. Ya. Mon nyèyor ènaè'èn, ghulâ pagghun. Mon sè naè'èn bânnè nyèyor, apana? Bukan. Bânnya' ghânèka, Pak. Jadi, ghânèka napa nyamana? Majas akli. Oh. Dhâggi' bâdâ isti'arah polè. Isti'arah. Lamon ènjhâm ka anu laèn, nèka nyamana isti'arah. Aqsamuhu bihasabin nau'aini fi juz'aihi arba'un bila takallufi. Aqsamuhu, dhinèng du'umanna as-sani. Napa? As-sani majas. Bihasabin nau'aini, kalabân mètong dua macem, mètong macem juz ya, kan? Fi juz'aihi, dâlem dua juz as-sani, arba'un, panèka bâdâ empa', bila takallufi, kalabân tanpa maksa. Artèna, majas akli kalabân mètong dua juz, panèka kabâgi empa' jhughân. Dua juz è dâlemma. Bâdâ musnad, bâdâ musnad. Bâdâ hokom sè èsandhârraghi, bâdâ sè sakèng ghellâ' antarana fi'il bân fa'il. Ini kan kabâgi empa'. Lamon hakikat ghellâ' kabâgi empa', maka majas jhughân kabâgi empa'. Sèttong, dua juz padâ hakikat lughawi. Hakikat, hakikat itu kenyataan. Lughawi bhângsa luwât, lakar luwât sabâ' ka ghâpanèka lakar. Lakaran luwât, bahasana èmaksodaghi ghâpanèka bahasa. Kadhi lafat nèka cèt-pacèt èkarebbhâghi dâ' mana aslina. Menurut luwât sanèka, akadhi ambatar rabi'u al-baqla. Matombu ponapa musim semi dâ' ka sayur. Lakaran ambata èmaksodaghi matombu. Pon. Dua. Padâ majas. Dhâddhi ambata lakar nèka. Sè ghellâ' ghâpanèka ngoca', lafat ambata lakar èmaksodaghi matombu. Lakar matombu iki. Ar-rabi' al-baqla, artèna matombu ponapa musim semi, al-baqla dâ' ka sayur. Sadhâjâna panèka lakaran amaksod makna aslina. Ambata matombu, ar-rabi' lakaran musim semi, cèt al-baqla lakaran maknana bhâsa sayur. Ambata bân ar-rabi'u panèka lakaran pon makna asli. Dua padâ majas. Sè partama lakaran bânnè aslina, sè nomer dua jhughân bânnè aslina. Conto, ahya al-ardha syababuz zaman. Ahya, menghidupkan al-ardha pada bumi, maodi' dâ' ka bumi, syababuz zaman, pasèra ngodâ-ngodâna zaman. Nih. Odi' nèka manyabâ. Aslina makna. Maodi' dâ' ka bumi. È lafat panèka, maodi' dâ' ka bumi. Ca'-oca' ahya ampon ta' èmaksodaghi dâ' ka makna maodi' sè asli, ya kan? Sabâb mon maodi' bumi, berarti bumi bherri'ân apa? Nyabâ kan? Nah, berarti kan ta' èangghuy ka aslina pon ahya. Pon. Sè nomer dua, fa'ila, syababuz zaman, dâ-ngodâna zaman. Pon. Sabâb sè èmaksod kalabân odi'na bumi nèka panèka bhâghus, bumina ampon subur, bhâghus. Nèka napa nyamana? Oh, ngodi'in bumi. Nah, bâdâ orèng ngoca' ngodi'in bumi, tèkennèng è Madhurâ kan? Ngodi'in sabâ. Pon. Sedheng makna hakikat ca'-oca' maodi' èngghi panèka aberri' sèpat sè bisa aressa bân aghuli bân samacemma manossa nèka. Bân makna panèka tadâ' nèng è bumi. Sè èmaksod kalabân ngodâna zaman èngghi panèka bâdâna zaman sè nambâi kakowadhânna bumi è dâlem matombu. Nèka. Ghânèka èmaksodaghi napa? Sabâb. Sedheng makna hakikatta, ca'-oca' ngodâ, èngghi panèka aropa'aghi jur bhâsa bahasa. Keterangan atas bâdâna hayawan neng è zaman nas-panas tabi'ata. Aslina ca'-oca' ngoda, pemuda. Napa nyamana ca'-oca' syabab? Ghâpanèka èmaksodaghi dâ' ka kèban binatang sè ghi' teppa'na wat-kowatta. Nèka. Sedangkan zaman, ghâpanèka binatang. Maka kedua-duanya berarti ghâpanèka termasuk kenapa? Sama-sama bânnè hakikat. Sama-sama majas berarti keduanya. Mon ghellâ' sama-sama hakikat, sè samangkèn sama-sama majas. Sama-sama digunakan dâ' ka bhârâng sè bânnè aslina. Tello'. Musnad ilaih hakikat, ghi, bân musnad majas. Pon. Fa'il kan, fa'il ghâpanèka hakikat lakar aslina. Tapè musnad ta' sè èsandarin, napa nyamana? Sè fi'il jhâ' mola, ghâpanèka napa? Majas. Akadhi ya. Ahya al-ardhar rabi'u. Musnad ilaih hakikat. Tapè musnad ta' sè majas. Ahya al-ardhar rabi'u. Maudhi', lha nèka sè maudhi' nèka sè napa? Sè majas. Ar-rabi'u, ponapa? Musim semi. Lakar la padâ ar-rabi', lakar ama'na napa? Musim semi èmaksodaghi dâ' ka musim. Samangkèn sabhâligghâ, musnad ilaih majas, musnad ta' hakikat. Musnad ilaihna majas. Pas musnad napa hakikat. Contona, ambatal baqla syababuz zaman. Ambata matombu. Lakaran ambata, lakaran ma'na matombu. Coma sè majas syababuz zaman mangkèn. Sè juwâdâ'ân sabhâligghâ. Ahya. Coma nèka ahyana lakaran sè napa sè majas, ya kan? Fi'il majas ghellâ' fa'ila sè hakikat. Samangkèn fi'il hakikat, fa'ila sè dâ'remma, sè majas. Èngghi tor kadhâng padâ hakikat kabbhi, tor kadhâng padâ majas kabbhi, jhâ' ghellâ'. Pon. Nah, pon. Tapè è dâlem kenyataanna, è dâlem kenyataan, oca' sapanèka è dâlem kenyataanna bâdâ saponapa? Napa nyamana? Teppa'an dâ' ka ta' teppa'an dâ' kennèng. Èngghi bâdâ empa' jhâ' ghellâ'. Kadhâng lakar oca'an cocok bân i'tiqadda sè ngoca'aghi. Kadhâng sè cocok, can rèng padâ bân oca'an rèng Islam, ambatallahu al-baqla. Bâdâ lakar ta' cocok, oca'an rèng kafir ghânèka, sè jhâ' lakaran ta' anu rèng ghânèka. Wah, padâ ta' cocok lakaran, ya. Ta' cocok dâ' kenyataan di dalam i'tiqad. Kadhi bâdâ orèng tao jhâ' Zaid ta' dâteng, pas jhâ' ta' dâteng, pangoca' Zaid dâteng, ta' cocok kabbhi. Bâdâ cocok dâ' ka i'tiqad, tatapèna ka kenyataan bhunten. I'tiqadda cocok dâ' ka, atabâ cocok dâ' kenyataan, bhunten dâ' ka i'tiqadda. Nah, sè nyocokè dâ' i'tiqadda, bhunten mon ka kenyataan, oca'an rèng kafir, ambatar rabi'u al-baqla. Sè nyocokè dâ' kenyataan, bhunten dâ' i'tiqadda mutakallim, oca'an orèng Qadariyah. Allah Ta'ala aghâbây napa? Allah Ta'ala aghâbây lakona kabulâ. Padahal can rèng Qadariyah sè aghâbây lakona kabulâ nèka orèng dhibi'. Nah, nèka. Wa wajabat qarinatun lafdhiyah aw ma'nawiyatun wa in 'adiyah. Wa wajabat bân wajib qarinatun ponapa tandhâ lafdhiyatun sè bângsa lafat. Neng è majas nèka, majas akli kodhu abhâreng tandhâ-tandhâ lafat sè aberri' ngartè jhâ' ta' amaksod dâ' ka ma'na aslina. Orèng acaca ghâpanèka. Lamon caca panèka ta' èmaksoddhâghi dâ' ka ma'na aslina, harus bâdâ lafat yang memberi mengerti, pengertian bahwa memang bermaksud pada yang lain. Nèka. Au ma'nawiyatun otabâ sabângsa ma'nawi inadiyah bân sanajjân bâdâ ponapa tanto panèka bângsa kabiyasaan adâ'. Majas akli kodhu abhâreng kalabân korina. Nah, pon, korina ponapa? Tandhâ. Sè bânnè kalabân sabâ'na lapat, bânnè kèng èterrangngaghi di lapat, bânnè. Tandhâ, harus bâdâ tandhâ. Nah, sè tandhâ kasebbhut noduwâghi attas saongghuna sè èkarebbhâghi nèka bânnè ma'nana lapat sè asli, bukan makna yang asli. Sami saos, sama saja, korina al-lafzi, lafadh, akadiyâ, sayyaba ra'si tawalil humum. Maobân dâ' ka cèthak kaulâ ponapa ros-terrosanna sossa. Pas, "Walakinnallaha yaf'alu ma yasha." Tatapèna saongghuna Allah panèka ngalakonè Allah dâ' ponapa sè èkasokanè Allah. Artèna, maobân dâ' cèthak kaulâ, kepala rèya. Ponapa ros-terrosanna kasossaan, tatapèna Allah ngalakonè dâ' ponapa sè èkasokanè. Maka dhâbu, "Walakinnallaha." Panèka korina lafdiyah sè noduwâghi jhâ' saongghuna sè maobân panèka bânnè ros-terrosanna kasossaan. Bâli pasèra? Allah. Karena ètora'èn kalabân dhâbu, "Walakinnallaha yaf'alu ma yasha." Ampon. Bân akadhi ngoca' fulanun yatakallamu bid-durar. Dhinèng fulan panèka acaca pasèra? Fulan bid-durar kalabân bânnya'-bânnya' permata. Artèna fulan abu-dhâbu kalabân mutiara. Maka korina lafdiyah sè nyegghâ dhâri ngarebbhâghi ma'na lafad aslina durar. Èngghi panèka lafad yatakallam. Sampon adhâbuwâghi Zaid abu-dhâbu kalabân mutiara-mutiara indah. Ya. Kalabân adhâbuwâghi mutiara indah, ghâpanèka dhâddhi èkaonèngè sampon ngoca'aghi adhâbu, adhâbu kalabân mutiara indah, onèng orèng. Jhâ' sè èkadhâbu nèka bânnè kèng permata ongghu, tatapèna bhârâng larang. Sè ta' maksod dâ' ka mutiara asli, aslina. Bon. Otabâ korina ma'nawiyah. Korina ma'nawiyah dari segi makna bâdâ. Bânnè ka macem. Akadhi napa nyamana korina mohal è dâlem kenyataan. Mon paham maksod ka aslina. Nah, akadhi ngoca', "Mahabbatuka ja'at bi ilaika." Dhinèng kacintaan kaulâ dâ' ka sampèyan. Ja'at panèka dâteng ponapa cinta, bi ngèbâ kaulâ ilaika dâ' ka sampèyan. Artèna, cinta kaulâ dâteng ka sampèyan ngèbâ kaulâ. Kaulâ nèka, kaulâ entar ka sampèyan nèka èghibâ cinta. Ya. Padahal sè dâteng nèka orèng ngèbâ, bânnè cinta ngèbâ orèng. Ya kan? Panèka. Mangkana, napa nyamana? Dhâddhi mètorot akal nèka mohal, sabâb sè dâteng panèka abâ'na bânnè cintana. Abâ'na dâteng ngèbâ cinta. Cintana ghâpanèka, masya Allah, luar biasa, ya kan? Sampè' konyong jâ, mangkana sampè' èkoca'aghi cinta sekonyong-konyong kotor. Ya. Dhâri pola lampon kabhung, ya. Nèka cintana pasèra ka Kais. Ghâpanèka cintana Kais ka Laila. Kais nèka ètanyaè bân Imam Syibli. "Kais, bâ'na cinta ka Laila?" Kais ajâwâb, "Enjâ'." Enjâ'. Langsung ta' bâsa, jhâ' la posang nyamana, walaupun sè atanya Imam Syibli, ta' kèra ngoca' bhunten. Kais ju'-toju' termenong neng è embong è got ghâliyâ, kana'. Bân sepèdana jhâ' sèng satèya rèya. Ètanyaè bân sapa? Imam Syibli. "Bâ'na cinta ka Laila?" Pas jâwâb, "La, enjâ'." "Mon lambâ', iyâ. Mon satèya enjâ'." Padahal waktu ghâpanèka teppan. Teppan. Cinta-cintana luar biasa. Loh, maka ngoca', "Mon lambâ' cinta, mon satèya enjâ'." Jhâ' rèng satèya bân teppan ghilâ. Pas kaè, anu, ngoca', Kais. Ngoca'. Cinta rè perantara untuk menyatukan. Cinta perantara atau sebab untuk menyatukan. Mon satèya engko' ta' bhuto ka cinta, karena engko' nomor satu bân Laila. Fa Laila ana, wa ana Laila. Mon satèya ta' osa, jhâ' ta' bhuto cinta polè, karena engko' ghi' cè' Laila, Laila ya engko'. Mangkana mon Laila nèka tatandhu, sè aserro nèka Kais. Aduh, jhâ' Kais. Apa, Kais? Aduh, aduh, kakiku. Terus sè ta' pelèco, Laila. Lamon Laila atau Kais tèdung. Tèdung Kais. Èkèkè' rèngnè. Sè ghâtèlan nèka Laila. Apa jhâ' adâ'? Padahal karena napa? Kais èkèkè' rèngnè. Anèka èbuktèyaghi bân ulama tasawuf. Mon ta' kalèro Imam Abi Yazid Al-Bistami. Andi' santrè sekitar 10, anggaplah 10 orèng. È bâktona panèka bâdâ talqin, kèng bâdâ dzikir, sè harus sè èmaso'è sadhâjâ orèng sè dâpa' dâ' ka pangkat la mahabbana la acampor, kan. Maso' ka ruangan. Abi Yazid Al-Bistami mon ta' kalèro Abu Yazid, atau sè laèn dâ' kennengngan. Anggaplah Abu Yazid dulu ya. Nah. Arè bâdâ orèng palsu arè. Bâdâ sè ta' andi' rat-sorat arè. Bâdâ sè ta' andi' rat-sorat maso'. Kèng ta' ètemmo jâ' sè kemma. Èsoro kalowar ta' kalowar, sè bânnè ahlina kalowar. Sè cè' bânnè ahlina kalowar. Ta' kalowar. Langsung rèken jâ' sè mangkèn mondhut jhârum, ècocco'aghi kèna. Srèt. Langsung metto dârâ kabbhi. Dhin orèng sè asampung, dhin santrè-santrèna sè cè' hatinya bersambung rèken bân Abu Yazid, langsung metto dârâ kabbhi. Tèngghu. Sè palsu nèka ta' metto dârâ, kalowar, kalowar. Bânnè. Anèka. Anèka dhâddhi buktè. Dâ' ka oca'na Kais, "Fa Laila ana wa ana Laila." Mon satèya, engko' rèya Laila, ya Laila la engko' la. Nèka. Mangkana orèng mon cinta ongghu dâ' ka Allah, sadhâjâ sè bâdâ neng è dhunnya, nèka dhâddhi ayat. Tadullu ala annahu wahidun. Nuduwaghi atas kasèttonganna Allah. Sadhâjâ pas dhâddhi enga' ka Laila. Kais nèka. Orèng sè enga' dâ' Allah, sadhâjâ sè bâdâ è dhunnya panèka Allah. Nah, Masya Allah, nangalè undhâunan aku di, Masya Allah. Kakobâsa'anna Allah, arèya è dinna' èpaghuli è dinna' tadâ'. Pas enga' ka Allah. Mangkana ghi' masa-masa awal, Kais nèka mon kerrong ka Laila, rindu dâ' ka Laila. Ghâpanèka cokop kalabân ngabâs bintang sè bâdâ neng è attassa romana Laila. Karna bilâ ampon ngabâs bintang, enga' dâ' ka Laila, bintang akeddhep seakan-akan akeddhep matana Laila. Hancur hatiku. Aduh. Kais nèka paghi', adhâbu Imam Al-Ghazali neng kitab Ihya, èpon budi neng juz 4. Kais, cintana Kais ka Laila akan dijadikan bukti dâ' ka orèng-orèng sè ngako cinta dâ' ka Allah bân dâ' ka para alim ulama paghi' rèya. Bân cinta, ya, mon rèng cinta nga' Kais. Èghâbây cintana Kais akan dijadikan bukti bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng-orèng sè ngako cinta ongghu, ya. Nah, ghânèka. Bân Allah Ta'ala bhâkal adhâbuwâghi, "Mon rèng cinta rèya, rè, nga' rèya, rè, orèng Ghânèka kenyataan asli, ghânèka sejarah tentang percintaan yang ada di dalam Islam. Kais sè, napa nyamana? Sè cinta dâ' ka Laila. È dâlem sèttong riwayat, ya, macem-macem la riwayat jârèya, kèng pon kenyataanna Kais bân Laila, kèra-kèra padâ ongghu. Orèng kafir ta' andi', bhunten. Pas terro acarèta'a tentang percintaan sè dâlem, sè sakonyong-konyong koter jâng ghellâ', ya. Terro andi'aghi acarèta, maka pas ngarang carèta kè sè Cintana kè'-lakè' ka rèng binè', sè dâ'-nèndâ'â kenya', mon sè kaya sabellâ nyata-nyata asli. Asli. Pas orèng kafir nèndâ'â, maka pas aghâbây carèta sè dâ'-padâ pasana. Nah, pas acarèta, aghâbây carètana sapa? Romi bân. Nah. Pon. Rama dan Sita. Nah, ollè dinèndâ' la cè' kadhâ', mon sè nyata bâdâ, bâdâ, bâdâ. Kais bân Laila, ghânèka. Ampon, ghânèka. Cintana rèya kan sè dâteng ngèbâ kaulâ. Cintana dâteng ngèbâ sampèyan, sampèyan sè dâteng ngèbâ kacintaan. Ghânèka. Sabâb apa sè dâteng? Cintana panèka, no? Bon, atabâ mohal jumenneng musnad kalabân musnad èlèm mètorot adat, kabiyasaan. Kadhiyâ ngoca' hazamal amirul junda. Nah, ini kan. Menurut kebiasaan, menurut akal, karena napa nyamana? Tak mungkin, maka berarti ini kan majaz. Agak bener bisa, tapi menurut kebiasaan tak mungkin. Kadhiyâ ngoca' hazamal amirul junda. Maancor pasèra rato, dâ' ka bânnya'-bânnya' tentara. Padâ bân ngoca' jâ' mangkèn kan, enggak. Rakyat panèka, nah, napa nyamana dihancurkan oleh Jokowi. Padahal sè ngancorraghi ghâpanèka, Bang, atabâ tentara anu dihancurkan oleh Soeharto, Bang, lambâ' ya. Para PKI dihancurkan, Bang. Dibasmi. Padahal sè abasmi bânnè Soeharto kadhibi'. Bânnya' napa na tentara? Tentara. Nèka. Maka mètorot adat, mohal lamon coma kadhibi', pas bisa makala tentara sè bânnya'. Sanajjân mètorot, nah, nèka menurut kebiasaan. Menurut kebiasaan nèka ta' mungkin. Walaupun menurut akal tadâ' sè lang-ngalangè. Sebab bisa saja akal panèka ta' nolak, bisa. Tapi menurut kebiasaan kan bhunten. Padâ bân orèng ngoca', "Bana Zaidun masjidan." Abângon pasèra Zaid dâ' ka masjid. Ta' mungkin menurut dia. Menurut kebiasaan ta' mungkin, walaupun menurut akal bisa saja, kan, ya. Tapi kan juga, Kè Bulan abângon masjid, Kè Bulan abângon pondhuk. Padahal kèyaèna kadhâng cè' ta' rot-norot mellè bâto kalian kan, kan, dia kan. Oh, ta' rot-norot, kan. Nèka Al-Babus Tsani fil Musnad Ilaih. Bab yang kedua akan menerangkan musnad ilaih. Oh. Musnad, eh? Oh. Sè ètèbâlin hokom, dua, pasanan dâggi', apa nyamana? Èkabâlâ sèttong arè kan jâ' saèngan, mang mubtada, jâ' saèngan apa? Nèng masalah. Dâggi' napa faidana? Nèka kan sampèyan dâggi' onèng. Faidana napa? Mubtada bân khobar padâ ollè èbuwâng. Bân samacemma. Wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaidun fi, taqulu Zaidun inda. Napa? Wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaidun ba'da ma. Nah, mungkin kan kun mulai buang mon sapanèka, sapanèka. Nah, apa tujuanna? Ini ilmu dari ilmu balaghah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu faraid. Nomor 4. Manabi bâdâ sahibu fardin, ghellâ' kan kaè apolong bân tarètan asyiqqa bân tarètan li'ab, ya. Tadâ' sahibu fardin. Mon bâdâ. Nah, nèka. Manabi bâdâ sahibu fardin, maka hokomma panèka sami sareng hokomma jad. Sè abhâreng bâdâ è sèttong golongan kèya. Pon. Pas neng è sèttong golongan bâdâ sahibu fardin. Dâlem maksodda, yakni manabi sahibu fardin ngaollè dâ' saparona dirka, atabâ ta' dâpa' saparo, maka jad pamèlèn antarana muqasamah, sulusul baqi, sudusul mal. Palangghârânna, Maka manabi bitong NU panèka lebbi sakonè' dâri du kalèna bitong Najd, maka Jaddun panèka lebbi bhâghus ngala' muqasamah. Manabi padâ bân du kalèna bitong Najd, langsung bherri' sapartello', ya, bherri'. Maka lebbi bhâghus bherri' sapartello', walaupun terkadang padâ antarana muqasamah, karena ya ada èdhâbuwâghi, langsung bherri' sapartello', anè kan? Namong ulama faraid adhâbuwâghi ngala' sulusul baqi, ya kan? Padâ bân sè adâ'. Manabi lebbi bânnya' dâri du kalèna bitong Najd, maka Jadd panèka lebbi bhâghus ngala' sulusul baqi, du kalèna bitong Najd. Ghellâ' padâ antara sulus bân muqasamah. Tapè seandainya langsung èsingkat, mon padâ, mon la lebbi, mon la padâ otabâ di attas, ngala' sulusul baqi, marè pon, jhâ' nèka, ya. Kèng ghânèka èbuktèyaghi jhâ' terkadang bâdâ sè padâ bân muqasamah ollèna. Pon. Bân pas netteppaghi, nèka, netteppaghi bâgiyân saparo dâ' ukhtun nèko sè kadhibi'. È nalèkana tirkat akhèrra dâpa' saparo. Mon ta' dâpa' saparo, maka parèngaghi dâ' ukhtun nèko bân ta' maol asal masalah. Bân aparèng bâgiyân dua partello'an tirkat dâ' ka ukhtun nèko sè lebbi kasoro. Nalèkana tirkat akhèrra dâpa' dua partello'. Manabi ta' dâpa' dua partello', maka pas parèngaghi ta' osa maol ghi. Sabâdâna rèya. Pon. Manabi bâdâ akhon nèko. Kèngèng, manabi bâdâ akhon nèko, maka ikhwah li abin panèka èmahjub. Bân ollèna bâgiyân tirkat parèngaghi dâ' akhon nèko. Sabâb can è adâ' èterrangaghi, akhon li ab nèka coma èbitong, ketika èmahjub coma ta' noro' èbitong untuk menentukan bâgiyânna ajjhât. Tapè dâggi' bilâ ampon ajjhât marè èberri' bâgiyânna akhon li ab, mon bâdâ akhon nèko, èbâghi ka akhon nèko. Nèka. Manabi bâgiyân ajjhât ta' dâpa' saparempat, maka asal masalah panèka kodhu èpaol, bân ikhwah asyiqa panèka èpaghâghâr. Ikhwah dâggi' pesennan, ta' ollè bâgi bâgiyân, mon tadâ'. Kadhi conto è bâbâ panèka. Zaujatun, jaddun, ukhtun nèko, ukhtun li ab. Ah, nèka. Zaujatun, anèka èberri'in muqasamah. Karena bâdâ è bâbâna du kalèna jadd, ukhtun nèko, ukhtun li ab. Dhâddhi muqasamah berarti empa' lagi. Asal masalah dâri empa', empa' bâgi empa' sèttong, karè tello'. Nah, tello' nèka èngghi sara karè empa'. Maka empa' kok polana jaddun ajâ dua. Dhâddhi empa' kalè empa' 16, kalè empa' kabbhi, sèttong kalè empa' empa', tello' kalè empa' 12. Nah, samangkèn bâdâ anu, bâdâ napa nyamana? Enjâ'ân, coba nèka. Ukhtun nèko harus èberri'in saparo. Iyâ kan? Kodhu èberri'in saparo. Iyâ, kan sapanèka. Ukhtun nèko kodhu èberri'in saparo. Nah, saparona bârâmpa? Saparona bârâmpa? Sabâb saparo samarèna èkala' napa? Èkala' fardhu. Pon. Mon dâpa' saparo, soro berri' saparo. Mon ta' dâpa', èngghi bâgi bâdâna. Coba yang lain boleh. Sè adâ'. Ukhtun ko', namong kadhibi', maka kodhu èparèngè bâgiyân saparo. Èngghi nèka, è bâktona ghi' tadâ' anu nèka. È bâktona tadâ' napa? Tadâ' sahibu fardin. Jaddun, ukhtun ko', akhun li ab. Èngghi dua setengah, bhender. Sè kantong, ca'na ghellâ'. Manabi akarè bân netteppaghi bâgiyân saparo, dâ' utu nèko, sè kadhibi' nalèkana tirka akarè dâpa' saparo. Mon dâpa' saparo, karèna. Karèna èkala' sapa? Nah, mon ta' dâpa', ghi-bâghi bâdâna. Pas bâgi nejjat, ta' ollè korang dâri sapara'ennem. Pon. Bâdâ sè dâpa'. Sèttongnga, zaujun, jaddun, ukhtun nèko, akhun li ab. Zaujun saparo, jaddun, ukhtun nèko, akhun li ab padâ moko sama sè lebbi bhâghus. Pon. Sèttong, sèttong, sèttong sè èbâbâ ingkisar dâ' ka orèng kalèma'. Maka 2 kalè 5, 10. Sèttong kalè 5, 5, kalè 5. Ya, kalè 5. Terros, sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Jaddun èberri'in duwâ'ân. Ukhtun nèko ghâpanèka ollè Karèna ghun karè bârâmpa bighi'? Karè tello'an. Bâgi bâdâ, bâgi bâdâna. Akhun li ab. Ta' mèlo. Jhâreng ta' dâpa' saparo. È kamma sè bâdâ dâpa' saparo dhâggi' contona. Bâgiânna ukhtun nèko ghi' ollè saparo. Bâdâ. Nah, nèka terrosna. Langsung neng bukka'. Nèng ko conto sè, napa nyamana, sè ukhtun ghi' ollè saparo dâri asal masalah, ya, dâri asal masalah. Nèka ta' dâpa' kabbhi nèka. Sabâb ennem bâgiânna ukhtun nèko, nèka mestinya saparona 16 sanapa? Bâllu'. Ghi' bâllu' nèka. Sèttong, duwâ', dhâddhi tello' kalè empa' bârâmpa? 12. Sèttong, tello'. Dhâddhi sè acèthak sèttong dhâddhi bherri' tello', sè acèthak duwâ' bherri' ennem. Sabâb 12 nèka kampaèn. Cèthagghâ zaujun, cèthagghâ jaddun, duwâ'ân. Pon, tello', tello', berarti ennem. È ka'anto, mestinya bâllu'. Nah, nèka nyonto'aghi, ya. Contona ukhtun li ab sè ngollè bâgiyân tirkat samarèna ngala'an ukhtun nèko, dâ' saparona tirkat. Ghi. Contona ukhtun li ab sè ghi' pagghun ollè bâgiyân. Mon ghellâ' kan ukhtun li ab adâ' langsung, ya. Adâ', kan? Samangkèn samarèna ukhtun nèko sè kadhibi' kan ukhtun nèko mon kadhibi' kodhu bherri' saparo, sedangkan mon kaduwâ otabâ lebbi kodhu bherri' 2/3. Samarèna saparo, pas ghi' bâdâ ollèna. Nèka èkoca' Mukhtasar Zaid. Masalah Mukhtasar Zaid. Sareng Tis'iniyah Zaid. Bâdâ ummon, ummon, jaddun, ukhtun nèko, akhun li ab, ukhtun li ab. Nah, nèka. Mon nga' nèka, ummon saparennem, jaddun sapartello', bâgi. Karana bitonganna ghâpanèka padâ bân du kalèna, ghi. Coma ukhtun nèko, ca'èpon soro bherri' saparo. Karana kadhibi', akhun li ab, ukhtun li ab, padâddhiyân sobâ. Pon. Masalah-masalah dâri ennem, ennem bâgi ennem sèttong. Pon. Karè sampèyan apa? Karè? Lèma'. Lèma' ta' bisa bhunten, èkala' sapertello', èbâghi ka jâdun, maka ennem kalèyaghi katello', katello'na sapertello' nèka, ya. Ètemmo. Ah, padâ sareng 18. Sadhâjâna kalèyaghi katello', sèttong kalè tello', tello'. Dhâddhi 18 mon èkala' tello', sampo karsa napa? 15. Kala' sapertello', bârâmpa? Sapertello' 15. Lèma'. Karè 10. Ghellâ' asal-masalna dâri 18. Bârâmpa coba bâri' saparo, dulko. Dâri saparo 18, sanga'. Karè bârâmpa? Karè sèttong. Bâgi ka awan li ab bân dudun li ab. Tapè intisar karè katello'. 18 kalè tello' polè. Ngartè? Nah, nèka conto sè napa nèka? Sè ukhtun li ab bâdâ ollèna samarèna ukhtun akho, ollè bâgiyân sè napa? Saparo. Sèttongan tis'in ya Zaid. Padâ ghun bân sè ghi' bhuru kèya. Carana napa nyamana? Carana adu'um. Ummun saparennem. Anapa polana? Bâdâ adadun minal ikhwah. Jaddun bâri' sapertello' bâgi, karena nèka lebbi bânnya', ampon. Padâ bân sè ghi' bhuru ghâpanèka. Èkalè katello'an, sapertello' bâgi. Padâ 18. Inkisar mangkèn nèka inkisar dâ' ka akhun, ukhtun berarti lèma'. Ngghi, ha? Sèttong inkisar. Bhender, 18 kalè lèma', bhâsana. Bânnè kalè tello', ghellâ' kalè tello', nèka kalè lèma'. Bân. Palangghârânna. Palangghârân. Manabi sahibu fardin ngolè saperennem. Sahibu fardin ngolè saperennem. Bân ukhtun panèka kadhibi', bân pèttongnga ikhwah. Dâri dua golongan panèka padâ bân du kalèna pèttong najjar otabâ lebbi bânnya', maka ikhwah li ab panèka ngolè bâgiyân tirka. Nèka palangghârânna. Mon sahibu fardin engko' coma ngolè saperennem, ukhtun kadhibi'. Ya. Bah, pèttongnga ikhwah, pèttongnga ikhwah. Sè dâri dua golongan, li ab bân syaqiq nèka. Padâ bân du kalèna pèttong najjar otabâ lebbi bânnya'. Nah, nèka mestè nèka akhun li ab nèka napa ollè bâgiyân ghi' pokok tadâ' akhun syaqiq, mon akhun syaqiq kan ajât akhun syaqiq ka mahjub, ya kan? Pon. Mestè ollè bâgiyân. Bân salaènna sè kasebbhut, ikhwah li ab panèka ta' ngollè bâgiyân tirka. Akadhi nèka conto sè ampon kalèbât. Ya, bânnya' sè ta' ollè, ngghi. Bânnya' ta' ollè, karena ta' lebbi dâri du kalè. Du kalè, bilâ kan lebbi, dâpa' du kalè otabâ lebbi buru ollè. Manabi sahibu fardin ngollè dua pertello'an tirka, ghellâ' saparo, saperennem, ya. Saperennem. Mon sahibu fardin ngollè du pertello'an tirka otabâ lebbi bânnya', du pertello' kata, dhâggi' mungkin saperennem kan. Maka jhât lebbi bhâghus ngala' sudusul mal. Bân netteppaghi hokom-hokomma ikhwah asyiqa sareng akhun li ab, sampon lastarè terrangaghi. Artèna mon kadhibi' bâri' sanèka ghâllu. Bân netteppaghi hokom ta' kèngèng korangnga jaddun dâri ngollè bân ghâgghârrâ ikhwah asyiqa è nalèkana tirka ta' akarè samarèna kala' bâgiyânna jhât sè lebbi bhâghus. Kadhiyâ conto è bâbâ. Nèka. Bintun dua pertello', jaddun saperennem. Ukhtun akho saparo. Ukhtun li ab. Sama-sama dâri ennem. Ennem bagi dua, tello', dua kali dua, empat. Dua, dua. Ennem bagi ennem. Sèttong. Ukhtun mestinya èberri' saparo. Tapè tadâ' kèra perlu mikir. Bâgi apa bâdâna, ya kan? Ukhtun li ab ta' bâdâ mahjub kan kawan. Nèka ghâgghârrâ ikhwah asyiqa, è nalèkana tirka ta' akarè, è samarèna kala' bâgiyânna jhât, è dimma ghâgghâr, sè ghâgghâr. Ikhwah asyiqa ta' ollè. Nèka, di budi. Zaujun, Ummun. Pon. Bintun, jaddun, ukhtun apa? Ukhtun li abin. Zaujun saparapat, ummun saparennem, bintun saparo, jaddun saparennem, ukhtun apa? Saparo rèkan ghellâ'. KTP. Sambi èangghep asoba dhâggi'. Ukhtun li ab. Asal masalah dari 12. 12 bagi empat, tello'. 12 bagi enam, dua. 12 bagi dua, bintun. Nah, ini kan. Anapa kan nèka ukhtun li ab nèka ma'i mahjub? Hah? Anapa ukhtun li ab dhâri conto sè macem tello' nèka ma'i bâri'in tandhâ mahjub? Hah? Dârma? Ayo terros, jawab. Ta' apa. Jawab mon kèng sampèyan andi' jawaban, ta' osa tako' sala, ya tepan aja. Anapa ma'i, anu, ma'i mahjub? Ukhtun li ab nèka? Dârma? Bâdâ? Anapa ukhtun koma pas mahjub ukhtun li ab? Nah, coba malu, dhâddhi sampèyan jhâ' pagghun fokus ka jaddun malolo. Yâ, ma' pas jaddun mahjub, rè. Bâdâ masalah jaddun mahjub. Polana bahasna molaè ghellâ' jaddun, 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 jaddun. Ta' tao jhâ' bâdâ bintun polè, yâ. Kalabân sabâb bâdâ bintun, ukhtun nèka dhâddhi asoba malowir sè bisa mahjub dâ' ka sè bâdâ è bâbâ. Coma èbitong nèng kanto hanya saja untuk menentukan bâgiânna jaddun, walaupun è mahjub, kan. Nèka ta' ollè apa senang? Ummun saparennem, bintun saparo. Jaddun saparona, napa nyamana? Kodhu bâri' saparennem. Saparennem 12, dua. Bilâ ètèngghu, pon awal asal masalah. Awal. 12 ongghâ ka 13. Adâ' pon awal. Dhâddhi ukhtun kon nèka ta' ollè. Tello'. Anu, pon pagara. Lèma' karè. Posang lagu-lagu la. La bunter nga' rè sè tello' di bawah. Mungkin la katondu apa dâ' marè. Kadhâng lang Thailand. Jaddun akompol kalabân ikhwa dhâri tello' golongan. Sapa? Èngghi panèka ropana ikhwa asyiqa, li ab, li um. È dhâlem tèngka panèka ikhwa li um ta' èbitong sama sakalè adâ'. È dhâlem nantowaghi bâgiânna jad. Sabâb ikhwa li um panèka lakar pon èmahjub sareng jad. Maka ikhwa li um panèka bhidhâ sareng ikhwa li ab. Bhidhâ, ya. Ikhwa li um bhidhâ bân ikhwa li ab. Karena mon ikhwa li ab nèka ghi' bisa èbitong dhâggi' walaupun èmahjub. Karena sè mahjub ikhwa li ab kan bânnè abun, bânnè jaddun kan. Ngaghellâ' pagghun èbitong. Karena ikhwa li ab panèka èbitong-bitong itu nantowaghi bâgiânna jaddun sanajjhân èmahjub sareng ikhwa asyiqa. Akadhi sampon lastarè terangaghi. Tapè ikhwa li um panèka tetep èbitong è dhâlem nantowaghi bâgiânna ummun. Ya. Sabâb è adâ' èterangaghi ummun. Ghâpanèka tetep dâ' ma' kodhu. Kodhu èpaghâgghâr, èmahjub, mahjub nokson, deng. Dhâri ngolè sapartello' èpentar ka saparennem, ketika bâdâ adadun minan ikhwa mutlaqon, kan. Maka bâgiân ummun pas aobâ dhâri sapartello' dâ' saparennem, kadhi conto è bâbâ nèka. Ampon. Kadhi conto, è bâbâ panèka. Dhâddhi, akhun li um atau ukhtun li um, nèka sama sekali ta' èrèken mon kaangghuy nantowaghi bâgiânna. Napa? Jaddun, artèna, jaddun sanajjhân lebbi du kalèna upamana kalabân sabâb bâdâ ummun, akhun li um, pagghun dhing jaddun nèka, Pak. Èngghâ du kalèna ghi, bânnè, Pak. Tapè, mon kaangghuy nantowaghi bâgiânna sapa? Ummun. Akhun li um sanajjhân mahjub, ghâpanèka harus èsabâ' pagghun. Untuk menentukan bâgiânna ummun. Nèka conto-contona. Masalah aqdariyah. Ambo sanèka ghâllu, polana ghi' bâdâ acara polè. Sahih mungkin ta' kabâca. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Wa ilaihi marji'un. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.